Lakhain ko ratrok duar baguri constituency angkang habirong pharmati sinot Lekthe LP School Thanbang atum kachedam bang bidet ajok School ahem amat murim sanglo lapen ingram tip anpinlo. Lokacharli ke cheng mati achili kirik adim pulote LP School penhenlo. LP School jongsi Thanbang atum thanpon pamimi pulote bangso along kacharli ausomar atuma bangki akaya phan akangting ahin damrong tathe. Lesson si Dwarbagori constituency angkang diring polling station angkang habirong pharmati sinot Lekthe LP School ke teachers amatsi ningkani si pengunotsav ahutsi dam chot titi pusi birta longpon lo. Kadam aprang si KTV news kilang rat antha kadam baje kala kadam nilinon ke do Dwarbagori constituency angkang diring PS arlo sidul nilinon arong amen lage la puekan lo habirong phar lapen agamura men lake klingrong park lapen labang so school la nele pigido school amen lake signal Lekthe LP School labang so LP School nele piri na kahumri nang ko alam thela peheno je kedam tang labang so school of han kwan ne ladak habirong park arat lapen klingrong park ameka dum kan chepadulo labang so school han lapen ladak Thanbang nut teacher dolo stame tuning si pen sita labang so teacher chebang we pin pasiladak habirong pharat lapen ladak klingrong phar agamura alang letum sita men neli phan nang thansin neli ko ana hok ma hok hema pusin neli pini nang humri lo pini ke budbar ni lo pini ke class do nangji sita pini class ave student enura theklong le ko asinon labang so school ko an ason do laban ko an ason ave labang so nang pachini phansi nili bor ipon po lai khana la tum rar tum ting pen cheng lok ason ave lapen a room sita bench desk ave I school hem a logo ta theklong le lapen ke ladak kitchen room da thang ason ave fan ke doi ke philam lo I school hem fan ke doi ke philam lo sita I school hem ason ave pin asiladak habirong phal LP School along managing committee tumda adai do pesenili pudunji lapen ke managing committee plus lapen la teachers tame ha comment tu penin ke join pen ladak chiwang we pin peselada aratun man thanun lo lasirin labang so school hem wansi ason do ave lapen upi ke son ma ke nale tum thana paklang ida ko cameraman mai kha naik kan ane tum madak bench ekta bora theklong le adin hang ason ave pin yo na tum lai mo thara tum aba lapu ek si hini aben do lapu na paklang ipon ane tum han yo lai thara tum ladang so LP School si pupuma mante rong isang ahem pusi pui konan tum le mathai no ke TV kilang ara tum da nan tum LP School pusi pujima mante class la LP isang ahem pusi nan tum pui gima la nan tum mathana bench kwanta to lo isi hinni ke thom li hovet to pisita peni la dak neli tum na kahumri peni budbar lo peni ke dewba huniba pathai velo peni ke sita me la dak class ke do thelo la asi Lasi karbiang longar lo quality education ke ban jia phana bang ke em Richard tok bia hin pen bor ipon bomlo seta jongsi lapuson pulote ko puson si quality education ang ki man thekpo lapen lapuson me thanga sai ka cheklem bang bedet atuma phan ke si pen langding anchot si achiklo jon bang abai nong pichot poma diring pen thomson terang report ke ATV news